Ahoi, meresõbrad! Tervitame teid Viljandi vabatahtliku merepääste poolt ja teeme näitliku video, kuidas kasutada päästevesti. Te kõik olete kuulnud hüüdlausest vest päästab veest ja nii ongi. Vest päästab veest sel juhul, kui ta on õigesti seljas ja nõuete kohaselt ka kinnitatud. See tähendab seda, et kõik vestil kaasas olevad lukukesed, klambrikesed, nöörikesed, kõik tuleb sulgeda ja vastavalt enda mõõtudele. Paneme klambri kinni, pingutame ära, aga sellest ainuüksi ei piisa. Vestil on ka jalgevahe paelad ja need on selle jaoks, et kui te kukute nüüd vette, et vest ei tõuseks teilt niimoodi üle pea, et veepiir on siinmaal ja teie nägu on vee all. Selle jaoks ongi vestil jalgevahe paelad, mis tuleb ka kindlasti kinnitada. Kui me paneme jalgevahe paelad kinni, siis vest jääb ilusti kandma õlgade peale ja ei juhtu sellist situatsiooni, et teie ise vajute vestist välja. Jalgevahe paelad hoiavad täpselt vesti õlgadega koos, kukute vette, vest ei kerki kuhugi, kaelatugi jääb teie pead toetama ja kõik on väga hästi. Lebate vees, ootate päästete saabumist. Aitäh, turvalist meresõitu! Saaremaa vabatahtliku merepääste poolt anname teile väikse nipi, kuidas kassepaati tagasi ronida, kui te olete vette kukkunud. Nii! Ühe tugeva tõmbega tõmmate ennast paati, kummardada kohe sisse, kui olete bordi peal. Ja siis teine inimene aidake samamoodi sinna kaas. Ohutut mereliiklemist! Kapten tubli hea, kes ta reisidest ei tea, teda tunnis iga lai ookean. Korda 15 uppus ta, haide keskel ujus ta, kuid ei kordagi ta silma pilgutand. Surma suus, laite voos, ikka jõud sai ta oma laulu loos. Meremees, meremees, ära kokku, rõõmus meel on läbu lippmasti puu. Meremees, meremees, võida ohtu, ainult julgeid hoiab torm ja marutuul. Ükskord kevadisel ajal kapten viibis kaugel maal, äkki armus nagu poisike noor. Korda 15 punastas, kahvatas ja kohtas, kui teid korda kita naerandada saad. Asti vees, silme ei ta laulud enam ükski sõbra suu. Meremees, meremees, ära kokku, rõõmik on nagu lippmasti puu. Meremees, meremees, võida ohtu, ainult julgeid hoiab torm ja marutuu.